Keimah tla ka ka zoh ta ding i maw. Zohkhat in ziangti hmanh in kha a lo bum at hlah seh. Cui ni a thlen hlanah khan fehsualnak kha a cang hmaisa ding a ti. Cumi fehsualnak kha malte lai Mirang cun apostasy a ti. Apostasy timi kha ziang si te lai cu Mirang khan fehsualnak lawng in zumnak fehsualnak lawng in an rel i cumi ni a timi cu Bawipa ni a si. Bawipa ni cu ziang si te le Bawipa ni timi kha kan ruat ṭulmi cu ziang si te le cu nupi ṭhit ni ah khan zo ni hi zo hi thupi bik ti le monu le mopa si thupi bik. Monu le mopa hi thupi bik i anmah um lo sehla nupi ṭhit ni hi a zianghman san a tlai nawn lo. Ziang ti tluk in mi upa pawl rat khal a si le ziang ti tluk in music pawl a ṭha i rawl danghnak khal a ṭhat khal a si le monu mopa um lo cun sullam a nei nawn lo. Curuangah nupi ṭhit ni ah hin monu le mopa hi a thupi bik a si. Anmah lo anmah hi thupi bik kan ret. Curuangah Bawipa ni a thlen hlan ah a ti ruangah Bawipa ni hi ziang si pei timi kha kan ruat ṭul. Asile Bawipa ni hi ziang si ti le Bawipa timi cu Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih hi leilung tlun ah tu ah a thupi hrimhrim lo. Maw a thupit lo dan zia cu a thu kan rel khal le kan ngai duh lo. Atu khal hi Jesuh Khrih thupi bik siseh la Zoom ah hin a thawng a thawng thawng sawm in kan kan ngai ning. Asinain tu hi kan kan ngai lo. A theih lo ruang khal si ding i kan theih lo ruang khal si ding i thei khal le ngai kan duh lo maw? Cu kanmah Khrihfa rori biaknak dang tla cu rel ding um lo. Jesuh Khrih thu kan sim duh si le a ngai ngai duh lo. Ziang ruang si amah ni a si lo a si lo ruangah a si. Amah ni a si rih lo. Bawipa ni cu ziang te ka si ding te le mithiang lawr te ka khan zumtu hrangah cun zumtu diktak piangthar diktak hrangah cu Bawipa ni si ding. Cule Bawipa ni timi cu ziang si te le kum sarih harsatnak ni khal hi Bawipa ni a si. Ziang ruang ti le biathlam dal ruk caang hlei ruk hlei sarih ah khan ziang ti tuufa note thinhengnak langhnak ni a si ti. Curuangah khai ni ah kum sarih harsatnak khan Jesuh Khrih hi leilung tlun ah um lo ding nain van ah an hmu ding. Van an hmu ding ruangah khai ni kha an ṭih tuk. Bawipa ni a si. Cule kum kum thongkhat uk ding i a ṭum tikah khal zo khal i hmu lo thei lo ding in kha ni vekin kha a, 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 a rung ṭum ding. Cu ruangah kum thongkhat uknak hi Bawipa ni a si. Maw Bawipa ni timi cu amah kha a thupi bik ding. Maw tu ah a thupi bik maw? Leilung tlun ah leilung tlun mi lakah Bawipa hi Jesuh Khrih a thupi lo law law. A thupi lo law law. Zo pawl hrang lawng a thupi ti le amah zumfeltu lawng hrang ai a thupi a si. Curuangah Bawipa ni timi hi a thleng ding a ti. Cumi hlan ah khan oh, yang si apostasy kha thleng hmasa ding a ti. Apostasy timi kha Kawl in kha phauh pian tin khuai chin an ti. Cumi kha cu lawng in khi zumnak lam tlu tlu bah lawng in an rel ṭheo i si lo. Khi hi leilung departure si departure apostasy bi departure si. Khi vanzam van vanzam kan zam dik tikah departure kan ti ṭheo si lo maw kha a zam ding kha. Cu ruang khami kha mithiang lawr tein tla kan lak thei si. Zumnak lam ihsin lam lampeng khal a si thei. Cule zumtu pawl van i kai khal kha departure si apostasy apostasia si ma. I cu ruangah khan khami kha Bawipa ni a thlen hlan ah departure kha thleng hmaisa ding a ti. Cu ruang a panin lak a theih. Zumnak lam i tlusiat bah tla si thei. Cule a ti sik tung ka lo sim maw maw nan thei thei maw ka thei lo si mithiang lawr kha si deh cu ruangah Bawipa ni thlen hlan ah kha mithiang lawr a thleng ding i cu tikah misiat suahtu pa cu amah le biakinn sungah khan a to ding i cutawk ah khan keimah cu nan Pathian ka si ding a ti. Cutawk ah ziang a lang ti le cu tu hi Jerusalem ah biakinn an nei lo si kho maw? Atu tiang an biakinn kha AD kum 70 ah khan a siat Rome pawl in kha anmah khan Pathian an zum lo ruangah Jesuh Khrih an that ruang khan an biakinn pi kha mei kang thlu i um nawn lo AD 70 sin tu ah hin an nei hrih lo. An nei hrih lo ruangah rai an thawi thei lo Israel pawl hi. Cu ruangah a rei hlan ah hin biakinn saksal ding hi theih cia a si. A rei hlan ah biakinn an sak ding. An sak tikah cumi biakinn sungah khan cule a saktertu ding pa hi amah cu biakinn sungah keimah cu nan Pathian ka si a ti tu pa si ding. I cumi pa khan biakinn ti sakter ding si. Atu hi biakinn sak ding hi Israel pawl in kha an timhtuahnak hi a rei zo. 1995 hrawng ihsin kha Temple Institute pawl in kha an timtuah thlu zo i a bungrua pawl kha thilri pawl kha ti ṭhepṭhep in um zo maw ti a ri thlu zo si. Cu ziangruah an sak hrih lo ti le cu a khuan an ngah hrih lo. Ziangruah khuan an ngah lo ti le cu anmah ram si lo maw ti si lo. A hlan ah khan i Arab pawl Muslim pawl i biakinn um cu tawk ah khan bali kha cu ruangah cu tawk ah kha an sak thei lo. I atu himi hi a hi hrin nan thei lo le cu mangbangza um lo. Hi theih men in ngah lo cu. Nupa an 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 rem awk lo an ṭhen awk tikah khan an buai dan kan theih tik lawngah an komsal timi hi mangbangza si ding. Cu cu ti lo ahcun aw nupa cu komkel dan si kan ti men ding. Sinain an buai dan i kom an kom thei nawn lo ding ti tluk i an buaimi kha an rem aw sal sau kho ti sikah u mangbangza si. Cu ruangah i tu biakinn an sak sal ding khal hi a har dan cu an ram hmanh an um lo an tlung sal nain cu biakinn hmun kha Muslim pawl in an neih ruangah maw a leng hmanh a ra hmanh an ra thei lo sau ko a hlan ahcun. Cule nuam teten kha atu ahcun Donald Trump in a kan dong hmaisa khan first term ah khan a khemi tikah khan Palestine pawl kha an status kha a siat sak thlu i cun le Muslim le ram pawl le Israel pawl kha remnak an tuah a tuah sak i Abraham Accord a tuah tikah khan atu hi temple ah hin saknak ding hi a nai tuk zo. Maw? Cu Muslim pawl in kha atu tla Iran ral an tuah tikah khan na hi Muslim ram pawl in kha Donald Trump kha do davo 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 an ti so kho. A leng ah cun kan nih cu zianghman kan seng lo an ti maw? Khakha ziang ruang si le Iran i kap ding kha an phang ruang ah si rocket i. Cu ruangah a sung ah cun davo davo te rori an si an nor Donald Trump kha. Cule atu cule tu bai te ah khan kha kan nih cu kan seng lo si an ti. Asinain tu ah cun Iran pawl kha an an tha a der tuk zo an theih tikah cun an au thlang cu ven Muslim pawl kha an hrokhrawl dan cu kha ṭhuat lawlaw ding si an ti cu tuhin kha kha a lak men lo sau ko. Cu ruangah news i kan theimi paohpaoh kha zum hlah u. A sungah thudangpi si. A sungah thudangpi sau ko. Khami kha fake news kha an thlah ṭheo cu. So Donald Trump in tla si. Cu ruangah tu hi Muslim pawl khan American Donald Trump i thu paohpaoh kha an ngai thlang cu. I curuang amah khan Abraham Accord a tuah tikah Is a hlan ah Israel le Muslim pawl hi an rem aw thei lo. An do ringring. Cule ziangtluk in si a har ti le cu Saudi Arabia le Muslim ram tlu nih sin an vanzam hmanh i commercial vanzam hmanh i zuang thei lo so ko a hlan ahcun. Curuangah an harsa zet Israel pawl hi. Asinain tu ahcun a duh tawk in an pawl a zo Israel le Muslim pawl hi. Curuangah ziang si te le atu biakinn pi sak dingmi hi an kan kuat nawn lo ding. Israel i timi paohpaoh kha Donald Trump in kha a tawlrel thluh cu mu. I Donald Trump hi a menmen lo so kho. Kan theih lo ruangah so kho tu hi. I Donald Trump in ziang ruangah Israel cu tluk in a ṭan ti le cu pakhat khan ziang si te le Evangelical Christian pawl in me an thlak cu. Cu ruangah tu tiang ah cun Christian pawl i duhdan vek cek ci rori in a tuah. Ma. I cu ruangah Israel kha a ṭan nasa. Israel pawl khan duh tuk. Kan dung kha kan rel zau maw no? An duh tuk. A si cu ruang khan biakinn in sak sak law law aw ti khan 2017 i 18 ah khan temple coin kha an tuah. Kan dung kha ka lo hmuh zau hmang te. Temple coin kha. I cu ruangah atu hi biakinn an sak sal ding. Cu ruangah hi kan kan tamara pa hi zoh ringring ṭul so kho maw? Cu si i kan tamara pa zoh ringring ṭul. Biakinn saktu ding cu tluk in a fiang zo nain tu ah mi tampi khan a ṭhatnak lei lawng in an zoh cu. A ṭhat a ṭha tuk. Atu i tuahmi pawl hi kei tla ka ṭhohkhan tuk. Misual pawl kha misual pawl kha a phisin tluk America tla maw? Cun le tu i Iran tla hi a do i tu hi ṭihnungnak a ṭihnung tuk nawn lo cu maw? Cu cu ruangah himi hi tu Muslim ram pawl simi Saudi Arabia le a kiangkap i pawl khan cun ṭheh ko in kha a cozah thleng tiang kha in do sak aw an ti cu. Khami si. Cule Israel in khal kha Iran hi a cozah thleng tiang rori khan do kha duh. So let yang si a thil siat suah men duh lo. Ziangtile an tuah sal lala ding a phang cu nuclear bung kha. I cu ruangah khan cumi kha kan thei ṭul. I atu hi kan tamara pa hin Israel hi a ṭan nasa i Israel pawl an duh nasa i Christian pawl in kan kan duh nasa i thil sual hmuahhmuah khi a siatsuah thlu i cule homosexual te ve tla duh lo ve maw? Cu a ṭha tuk. Asinain cuti i um laifang ah khan a dai, cule kan kan him a si ti laifang ah khan sudden destruction a ti, rin lopi khan siatsuahnak thleng ding a ti kha. Cucu ziang si te le cu biakinn sakhuan an pek ding i cucu zo in a pek ding kha nan ruahnak ah biakinn saknak hi zo in pek ding ah nan zum. 2018 ah khan Israel pawl in kha an dil zo cu maw? Khai lai ahcun Putin tla an dil cule Donald Trump tla. Asinain Putin hi cu ziang hman lo a cang thlang tu hi. I tu Donald Trump hi a tuah duh paohpaoh kha a tuah thei thlang cu. Cumi kha zoh si Daniel in kha Daniel dal sarih ah khan a mu zo cu. Ki pahra a neimi ram sahrang kha hmu si lo maw? Ki pahra, ki pahra neimi cui sing ah khan ki pa ki fate kha a suak i ki fate suak i ki pathum a hlan i ta pawl kha a hram ihsin a phawt phawt hlo a ti. Cu ruangah cui ki fate hi zoh ziang a si timi kha kan ruat tu tlang. Ki fate kha ziang si ti le ki fate kha ki timi cu saram pawl i an hriamhrei si cu. A no te a si le cu a tawi a si le a no tinak a si. Ki fate timi cu a no tinak a si. Si i hi prophecy Bible zirtu tampi khan hi tluk i leilung tlun i tu laifang i neta bik i ram nasa bik le a cak bik hriamhrei lam le sipuai lam a cak bik ziaro si Bible in a sim lo si pei an ti rero. An theih lomi cu a sim ko nain an hmu lo si. Bible in a sim rero ko America ram hi. America ram hi hi tluk in a caknak hi Pathian i tundinnak in si maw? I thaw atu ah hin tu kum ah hin thawng kum 250 lawng a kim a kim ding tu tu kum ah hin maw July ni ni li sun ah hin America ram hi kum 250 lawng a si lai ding. Asinain leilung tlun ah a cak bik cun ki fate si lo maw? Europe ram pawl cu kum a thawng tel si. India, Kawlram kum thawng a si. Si lo maw? Kawlram tla cu a nawr a ṭha in kan ruat a si le 1044 ah khan a ding si khawh pakan ah khan. Cu ruangah kum kum thong khat si zo Kawlram i record tuahmi ah maw. Cun India tla cu cunakin a a rei. Cun hi Europe pawl tla kum thong thong in si zo Africa ram tla. Asinain America ram hi tu ah hin kum 250 lawng si. An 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 vai kum in kan tuat a si le cu kum 400 hrawng lawng si. 1600 hrawng in an vai thawk ruangah maw Mayflower ti a hmin thang zetmi kha 1620 lawng ah si America. Cu hlan ah cun ram ram ṭhingpi si ziang man um lo. Cu hi cumi kha prophecy khemi pawl in kha saya pawl khan hmu thei lomi ziang si ti le cu America ram hi tluk i a cakmi ziang ruan hmu lo ti a Bible in a sim rero ko nan hi himi America hi a ngang cu Europe so kho. Mirang po Mirang ram si lo maw? Mirang ram kan ti si lo maw Laimi tlan? Mirang ram hi himi hi Europe a si. Australia kha Europe a si. Maw kan theih dingmi kha. I cu ruangah himi hi ki fate a si. Ki fate a cak tuk, cule a tluang khawng tuk. Maw cule mit a nei te, mit timi cu a si ti le cu. Mit cu zohnak a si. Mit cu khi ziang hmuahhmuah a hmuhmi kha mit si. Cun atu America khan ziang hmuahhmuah a hmu thluh cu tu hi. Ukraine pawl in ziang ruangah Russia hi cutluk in an siatsuah thei ti le America mit in kha an zoh cu. America kha satellite si khan Russia pawl i umnak hmun poah kha sim thluh tikah khan Russia pawl kha Ukraine pawl in drone in kha an kap te an buai thluh. Curuangah tu Russia khan le a rul ve i Iran pawl, Iran pawl kha American pawl i umnak paohpaoh kha satellite ihsin a sim ve i Iran pawl in a do. Sinain America cu an theih khal si le an umnak an theih khal si le an an do thei lo. Oh. Ke rocket an kap sak cingcing i maw. I curuangah America mit a nei. Cule a tluang khawng zet. Curuangah ziang si te le America hi ki fate si. Cui ki fate i hruaitu kha tu hi kan tamara pa si lawlaw se. Atu hin kanmah san ah a kim cuah co nain kan thei thei lo. Atu ruah hnik la mang bangza tu hi tu fang rori a kim mi hi ziang si te le a lan ahcun kei tla ka mang a bang ve. Russia le Tuluk hi an cak tuk cu maw? Russia le Tuluk an cak tuk ruangah America hi a cangvai thei lo ding, cutluk a duh tu a feh thei lo ding kan ti. Cule tu Democrat pawl uk le a kan tha der sinsin cu. Maw zianghman si nawn lo. Yo, ziang si illegal immigrant pawl ta million 10 ling lo an lutter cu. Tu tu kan hotu pa a kai tikah cun kha pawl kha a dawi thlu cu a zaten cu dawi thei hrih cuang rih lo. Cu ruangah amah khal tu cu resistant a sung ah khan um cu. I cu cumi si America khan atu hi tu kan tamara pa a tuah duhmi kha pakhat nu pakhat a tuah thei sakho mang kam mang a bangza cu. Ziatin ziatin a tuah pei maw a Democrat pawl in an do zet nain a tuah duhmi ma maw a tuah a tuah thei thlu. Khi first time lai ah khan maw Abraham Accord a tuah ruangah Israel le Arab pawl khan rem thlu i Israel phuat duh tawk in Iran ram kha an do theinak si. Hamas pawl kha duh tawk i a ṭhuat theinak kha Muslim pawl in an an bawm nawn lo Hamas kha. Cun a si. Kha kha kan thei ṭul. Khami kha Donald Trump i tawlrelmi so khaw Israel pawl kha a bawm ruangah a si. Cun le atu ka mang a bang zetmi cu a tawlrel dan cia hi a thiam dan cu oh Venezuela tamara rori hi maw vate bu sung i vate lak vekin a lak thei cu zan khat thu te ah khan kha annih kha a kiltu nei lo si lo so kho ke Russia le Tuluk i sin kha yang kan ding radar pawl le maw cule rocket pawl pek thluh mi si. Asinain cu sung ihsin America khan zan khat thu te an lak theimi khan mang bangza a si. Kan nih cun kan kan thei men. Hi Leilung tlun i ram America thaw rem lomi ram pawl i uktu pawl cun an ṭih sa ko tu Donald Trump hi. Kan nih cun kan nih cu kan thei lo pante kanmah kan si lo tikah khan kan nih cu Laimi Laimi umnak lawng kan thei cu. Laimi umnak ah ling a hnin le kan thei thluh khui tawk khal a si le Laimi umnak ah mithi um khal le si kan thei. Sinain le Laimi um lonak hmun paohpaoh cu zianghmanh ah kan sir lo cu mi a thawng thawng a a zazan an an thi thluh khal le kan thei lo kan nih. Kan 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 world hi kan leilung hi a fate tuk Laimi hran cun Laimi lawng kan huap thei cu. Asinain Pathian cu Laimi lawng zohtu Pathian si lo. Leilung tlunpi zohtu Pathian a si. Cu ruangah hin hi Venezuela ziang ruah lak ti le cu a thupi bik cu Venezuela hi leilung tlun ah zinan tam bik neitu ram a si. Atu leilung chungah hin a tam bik barrel 300 and 300 billion nakin tam a nei ti. A leilung tlun tam bik si. Cumi kha cumi kha yang si te le Cuba a bawm ringring ruangah khan le Russia le Tuluk in kha a bawm ringring ruangah khan cumi kha a laksak. Cu ṭhe hnu ah khan atu Iran hi zinan lian zet ram a si. Kha khan Tuluk ram ah kha zinan a pek ringring ruangah tu a ṭaih la la thlang. Russia le Tuluk in zianghman an bawm thei lo. Ruah nih ko la khuaruahhar si. A duhduh an tuah tuah thei. Cu ruangah hi mi hi kan ti ko caan cutin si um. Cu ruangah nan ruah lo bang kha kha ka lo chim ding maw? Nan ruah lo na dak kha. A Bible i le leilung tlun i thil um dan vekin kha. Cu ruangah ziang si te le atu hi Oh, yes, Wa ban lut sual le si. Sorry, sorry. Oh, okay. Eh, cu ruangah hin ziang si te le tu hi tu hi ziang si te le kan ti ka caan hi countdown si zo maw? I asinain kan theih lo tikah kan kan hna ngam ziangman kan kan ke ka ziang si kan ṭih lo. Cule ruah hna tla kan thiam lo, mang kan man re lo lai. Mang sia mantu le mang ṭha mantu kan um. Cu lawng si a dang. Mang ṭha le mang sia man lawng kan si. Cu ruangah atu hi ṭhanghar caan a cu zo i atu biakinn hi a rei hlan ah an sak ding. Cu ruangah tu hi at any time ziang tik lai khal ah hin mithiang lawr hi a cang theimi si. Mithiang lawr hi cang theimi si. I ziate le tu hi kan kan tamara pa hi a duhduh a tuah thei i Democrat pawl he ngol boi lo tin an do khal le a neh thei an neh thei lo. Cule tu Europe tawn khal i an rem lo. Atu tla hi an bawm duh lo cu nan in bawm duh lo nan thei ding a ti cu tu hi nan mah rang si tu Iran i Hormuz zilet cia kha khami kha an kham cu an kham tikah American kan poi lo a ti. An zinan kan kan nih kan nih cu kanmah exporter ram kan si, zinan kuat ram kan si, kan ziang hman kan poi lo. Nanmah Europe sau kha nan buai a ti. Sinain in bawm duh lo, nanmah si nan nanmah lo nan rim ding a ti. Europe in kha bawm duh lo. Asinain a poi lo. Atu ani a tuah duhmi kha a tuah thotho ding. I cu ruangah atu hi Israel pawl in le an duh tuk cu. Maw an duh tuk kan nung kha ka lo sim zo hmang no. Golan Height la hi Trump Height an ti kha. Cule station tla an tuah i Trump station an ti cu railway station kha maw. Cu ruangah an uar tuk i cu an uar tuk tikah khan biakinn an inn saksak aw an ti ding i biakinn an saksak te ta biakinn sak khuan an pek sele cu kan thei thlang ding. Chin khami cu kan kei cu keimah ruah dan cu biakinn sak khuan an pek hi ka hmu ding ah ka zum lo. Cumi hlan ah mithiang law ding in ka zum. Cu ruangah hin mi tu i ta kha kan si pe maw? Himi miṭhalo pa a suak hlan ah biakinn ah khan siatsuahtu pa ti Matthai bung hlei 24 caang 15 i si cun prophet Daniel i ca siartu pawl thei u a ti maw? A thiang lo, a thianghlim hmun ah khan a thiang lo borhhlawhmi siatsuah theitu kha a um thlang ti nan thei si le cu tlan thlu u a ti. Inn tlun i um pawl tla inn tangah thil lak dingin ṭum hlah u a ti. Hramlak um pawl khal hin inn tlung hlah u, thil lak ding a ti. Nan umnak cio i sin tlan u, tlangpar ah tlan u a ti maw? Ziang ruah ti le leilung tlun i sin tuini tiang um dah lomi, ziang tik lai khal um dah nawn lo dingmi kum harsatnak a thleng ding a ti. Cumi caan hi ziang tik caan si ti le tu kan rel rero mi kum sarih harsatnak i an kum sarih harsatnak i ṭhen hi a ṭhen a si maw? E cu a a laifang i a thleng a si. A laifang ah khan cu leilung tlun uktu ding pa Antichrist khan keimah cun nan Pathian ka si tiin a ti ding i cumi tikah kum an kum a neta kum thum le hrek sung kha an harsa tuk ding duh tawk in a hrem ding leilung tlun mi pawl kha. Cumi ruangah Israel pawl kha nan umnak ihsin cumi nan thei ve le tlan u a ti. Cu a si le cu khuitawk an tlan thei ding ziah ruangah si ramcar ah an tlanter ti le cu atu ah tuzing ah thu ka ka theihmi kha ziang si ti le ramcar ah cun communication kha um lo cu. Si lo maw? Khi signal tla um lo ding. Cu ruangah khan an hawl thei lo ding pakhat. Cucu le minung hmuh dan a si. Maw khuapi sungah tlan u a ti lo. Khuapi sungah cun signal um ding cu maw? E cu ruangah khan cule pakhat cule Pathian in kha a humhim ding. Israel pawl kha cumi a tlan pawl kha a tlan lo pawl cu an an that thluh ding. Cule ziang si ti le cu i biak u a ti thlang tikah biakinn an saksal ding i biakinn saksal si biakinn an saksal ding i biakinn saksal tikah khan ziang si ti le cu keimah khan nan Pathian ka si i biak thlang u a ti thlang tikah an biak duh lo ding a biak duh lo pawl cu an that ding. Cule cu i si khan tacik an khen thlang ding. Maw 166 kha tacik an khen thlang ding. Cumi khen duh lo ruangah tlan thluh ding si. Asile ziangtin tuisan ah an tlan thei pei maw, an relh thei pei maw ti tikah relh thei ding. Pathian in lettui rehearsal tuah thlu zo. Israel pawl kha Egypt ram ihsin an tlung tikah an Pharaoh ralkap pawl in an dawi i mero mero men in sau khaw a humhim. Laitlang um pawl cu mero hi kan thei tuk cu. Mero lak i um kan si kan nih cu. Mero in mero in in kham thei lo cu si lo maw? U tla hi an ring zet ning cu maw i minung million pathum lai ramsa rannung pawl thaw cun khi an thawm rere ning. Asinain zia ruang a si Egypt pawl in an dawi nawn lo ti le cu mero in a kham a ti. Cu Pathian nih mero vek men a hmang thei so kha maw? Egypt ram ah cun khuathim, Israel ram ah cun khuatleu ah tuah cu. Cule a ngaingai cu cu kha feh feh pah tlang sehla cu an an tong mai ding an nai te si ko cu. Pathian in cutin kha a kham a si. Cule ziatin rawl an ei ding tin kan ruat lala ding cu Israel pawl kha kum sarih a neta kum thum le kum thum le hrek sungah khan Pathian in rehearsal tuah thlu zo. Mana sangin kha kum 40 sung a cawm thei tun Pathian in a cawm ding. Cu ruangah Israel pawl kha a humhim ding. Sinain zate maw si, si lo te a zumtu pawl lawng si. Israel pawl hi Zechariah simmi ahcun hmun thum ṭhen i hmun hnih an thi thlu ding kum sarih ah khan. Hmun thum ṭhen hmun hnih khan thi thlu ding kum sarih ah. Cule hmun khat lawng an tang ding. Cu pawl cun Jesuh Khrih rat kha an, an rak thlir ding. I asile tu i Khrihfa pawl kha khui a si ding. Tu ah piangthar lo a lem men i piangthar pawl kha a thitu ah an tel thluh ding. Cu lo a si le kum sarih harsatnak an lut thei khal se le kum sarih an thi thotho ding. Cu ihsin kum sarih ah cumi piangthar fel pawl cu tu i mithiang lawr ah kai thlu ding se van ah khan. Cumi ah kan tel a ṭul tu hi. Tu mithiang lawr ah khan tel kan ṭul a si. I cumi kha kanmah tu nih ka kai duh ti mah ngah lo pi. Malaysian te ka feh duh ve si ti men ngah maw? Ngah lo. Cun ka nupi ka pasal a feh si kei tla ka feh ṭul tin ngah thei lo cu UN i sin khuat pekmi lawng ngah cu. Silama UN i sin khuat pekmi pawl kha tacik khen lo cu to ka cala khal tacik khen lo. Ke ruangah khal taci khen lo cu ca a si cu a sung ah khan ca a si. Zung ah si um. Malaysia sin America fe ding pawl kha an taksa par ah zoh sehla ziang hman lamdang nak um maw? Um lo. Khui tawk ah si um ti le a zung ah si. A zung cazin sung ah si. Cule ka feh duh ti men ngah lo. Mirang ṭong ka thiam ti men ngah lo. A thiam lo pawl khal kha an feh sawn cu. Zung lam ihsin anih feh ding ti pawl kha. Cu ruangah cumi zung ihsin ramdang ramthumnak feh ding ti pawl lawng an feh vekin atu khal hi thlarau thianghlim i tacik khenmi ngah pawl lawng kha mithiang lawr ah tel ding a si. Cu, cu, cu ruangah hin tu hi mithiang lawr ah tel ding cun ziang ṭul ti le voi hnih hrin, hrinsalnak a ṭul hrimhrim a si. Cumi hrinsalnak kha kannih khan a phunphun in kan sim la lai. Kuak zuk le zu ding, zit ding le khi nuncan ziaza ṭhalo pawl khami pawl sup men kha hrin ṭhan ah kan ruat la la cu. Cu ve men si lo. Tlun lam ihsin Thlarau Thianghlim i hrinnak a si, Pathian in a ṭuan a si. Kan hrin cu nau hring tikah si nau hring tikah kan nau in a thei lo. Asinain a nu na hring. Cu vekin Pathian cumi cu kan chim rih lo pe maw? Cu ruangah tu ah hin a thupi bik cu hrin hrin ṭhannak kha kan nei hrimhrim a ṭul. Cumi kan nei lo pang a si le cu kan cem a si. Kan tang ding. Nicodemus kha ziang si ti le Pathian zuam zettu Pharisee si. Asinain Bible a thei zet dan na hrin ṭha la ṭul a ti kha. Cu ruangah Bible tlawng ka kai, Pathian hna ka ṭuan a si, Pathian lam ka zuam zet si ti men in ngah lo. Hrin ṭhannak a ṭul. Cumi hrin ṭhannak kha tu ahcun kan sim man lo i maw? I cu ruang khan hrin ṭhannak kan ṭul hrimhrim si kha sim, sim duhmi na nei maw? Siseh, kan i lawm tuk. A vei ahcun a van i pehtlai ngai rua ti khan ka van ruah caah khan hika hin kan siapa John F. Thawng nih khan nai kha biahalnak te van pehzulh ka duhmi um ko tiah a ti le mah kha te kha Antichrist kong he pehtlai in kha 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 amah te kha caan van pe ta tuah usih law vai ahcun tawi deuh tawi deuh tete tu khan kan i hal kan i let te na la zei ca ti si cun bihal ding kha tlawmpal ka van nei pah le siseh kai lawm. Siseh kai lawm. Ce na bialehnak zong kha yes or no zong na ka leh khawh ko. E a biapi ngaimi atu na chimmi khan aa pehtlaimi ka si caah kan hnu kan halmi zong khan Matthai chungah siseh cahlun chungah siseh chinchiahnak paohpaoh hi second coming caah a si. I second coming kan timi cu atu na chim bantuk in second coming hlan ah kum sarih harnak um lai i kum sarih harnak hlan na rapture um lai i cucaah cun Jesuh Khrih a rat ṭhan lai nak voihnih ratnak kan timi hi chinchiahnak paohpaoh hi second coming ca deuh a si. Second coming cun Olive tlang kum thong ram ah va lut ding kha si cang. Sinain rapture hi pakhat hmanh warning um lo caah nihin ni ah kan ton cuahmah mi ral hi Kok le makok cu a si hnga maw? Zeitindah na zumh ning pakhatnak. Cun temple hi atu na van chim ah khan saknak an chim hlan ah hin rapture um kho men tiah khan na van chim ka theih caah khan hi kei zong nih ka zumhmi a si ve caah temple hi cu kum mithiang lak hlan ah cun an sa lai lo ti kei zong ka zumhnak cu a si ve. Mah caah cun zapi nih kan fian chinchin dingmi ah temple hi before rapture ma si le after rapture dah si lai tiah na zumhnak kha Bible cacang he la awk na thei hnga maw? Cun atu ah kan chim bantukin Matthai 24 a siseh, Daniel atu nai ah Monica nu nih a relmi a siseh, cun Matthai 24 15 zong siseh, Daniel pakua chung zong a siseh, kan hmuhmi paohpaoh kha Armageddon ral cu a sa kho taktak lai maw ti kha aa pehtlaimi van hal ta ka duh i cun atu na chim lengmang mi antichrist kan ti lengmang mi cu ṭhiotu fihnung tiah a ti chel Matthai nih a ti chel si. Cun atu nai ah antichrist ti zong kan van ti ko lai, zaruk chawm ruk paruk ti zong kan ti ko lai. Pakhat ai khat dihmi an si caah khan hi pa hi mi tampi nih an zumhnak cun Dan miphun chung na si lai ti an zumh. Ruang ti cun minung ting kha thong 40 le thong li a thim hna zong kha Dan an tal ti lo. Cun Biathlam chung kan zoh tikah Dan miphun hi an tlau cang caah Dan miphun chung a chuak men lai ti kha an zumhnak a si. Cucu nang na zumh ning he cun a van necklace ngai rua tiah ka ruah. I zeitindah Israel miphun chung si loin Jentail mi chungin Antichrist hi a chuah khawh ning si si hnga timi kha he pehtlai van peh lawlaw ko seh law. Cun zaruk 66 khi kan zoh tikah Anti-God, Antichrist, Anti-Holy Spirit tiah pathum in a ṭhen tikah hin Matthai 24 24 chungah kan hmuh i Biathlam 13 chung zong fiang tein kan hmuhmi si caah khan cucu miṭhalo pa anti Christ kan ti komi cu Khrih dotu lawnglawng a si. Anti-God Pathian a dotu, Khrih a dotu, Thiang Thlarau a dotu te 666 te hin kan ṭhen tikah hin hi pa hi atu ah hin Matthai 24 24 chungah siseh, atu nai ah Monica nu nih a relmi Thessalon chungah seh, cu miṭhalo pa cu a chuah tikah khan khuaruahhar phun zakip a tuah lai i mi kha tampi a hlen hna lai i hmelchunhnak tampi a chuah lai timi hi nihin ni kan chan ah hin hmelchunhnak tampi a chuak cang, khuaruahhar thil tampi a chuakmi si caah hin zeitindah na hmuh ning Bible nih a kan cawnpiak ning ti kha ka van hal le a van cawh ngai na tein na van theihthiam ko la tiah ka ruah i kai lawm mah vial cu si ko seh law a tha a sau tuk sual lai. Si pali in su te ama pakhat nu pakhat nu kha in sim sa ro la ke ama sabi kha pakhat nu te pakhat nu ka lau sim phi pe chu ma sabi kha ma ti si si se ko atu i Ezekiel per kan rel cuahmah mi atu kan ton cuahmah mi ral kong he hin pehtlai mi Armageddon a salai tiah na zum maw? Ah, Armageddon Kok lo kok sorry Armageddon salo kok lo kok a salai tiah na zum maw? Ah si himi hi kei tla ka mang a bang cu alan ahcun Gog le Magog ral hi Ezekiel 38 le pakua i simmi a si. Israel ram hi khuin a do ding te le Gog timi cu a siangpahrang pa si. Magog hi cu a ram a si. Cumi kha Russia tiin ka ka hrilhfiahnak kan tuah maw? Cule Gomer hi cu Turkey a si i Persia hi cu Iran a si i Kush kha Africa ram i Sudan a si i Libya cu Libya a si Africa ram ah. Cumi pawl in an do ding tiin kan rel i atu cule kan dunglam tiang ahcun khami kha a awmang zet cu ziangtin si ti le Iran in le Israel a do duh tuk. Cule Turkey in le Erdogan an atu i an tamara pa kai tikah khan thong nih le kum ngai si khan Israel dodaltu a si zotu hi a second nak a si. Israel huatu bik hi Iran a si, an a pahnihnak khan Erdo, Turkey a si. Cule Russia le anih cu American lam anih kha hitin si Russia umdan ha kha Israel pawl thawn le an rem cu mu. Cule a do le do ringring fawn. Ral veili an do zo tikah khan Arab lam ah a tel ringring cu Russia hi. Cu cu ruang khan cu cule Libya le Sudan le Muslim ram a si tikah khan Israel do ding in a dawh zet si. Asinain tu ah hin ziang cang ti le Iran ram hi tiin an do tikah khan Israel dotu ding a si nawn pe maw regime uktu a thleng a si le curuangah tu ha in uktu thleng loin kha Donald Trump kha a tan ta ding i cui uktu hi Iran hi ralkap pawl IRGC timi kha hi pawl hi mula maw an an batai kaungsong pawl i ralkap a si i annih kha ralkap pahnih um cu regular le tu i ana sin pawl i neimi kha RIC RI IRCGA timi kha cumi pawl kha si tu i a hrang tu bik cu cumi pawl hi Donald Trump in kha tu hi a zate in neh thlu loin a tang pang si le an thau sal la la ding zum a um cu si i cu ya cun a si tu kan zoh re lo lai fang si cule Russia le tu hi a weak zet cu amah ram hmanh nih a buai cu i cu ruang ziang bang pek ti ziang thla lo pek ti hi kan ruat lai fang a si. Cu ruangah tu kok makok ral hi cumi thoknak ding i tu meimaw a rero lai fang si ding tin zum a um. Asinain tu ka mang a bangmi cu hi Iran ram hi lu thu in democracy a cang pang si le cu a do duh nawn lo ding cu Israel ram ah rual ah a cang ding. I cu ruangah tu hi cumi kan zoh lai rero fang a si. I cu don hi America hin a laklawh in kha a tan pang i cumi pawl kha an tho sal a si le cu a cang thei. Cu an neh tiangin a do a si le cu lu thun uk lo a si le cu lu thun a uk a si le cu Israel a do duh nawn lo ding. Tu a rammi pawl cu Israel kha an duh cu. Cu cu ruangah himi hi tu i kan zoh lai fang a si, a fiang ten kan kan thei thei lo. Sinain Bible cu kan road map a si i himi hi cutin cun ah khan atu hi i, i, Iran hi a laklawh in a tang ding maw a laklawh khan tu i ralkap pawl kha an tho sal ding tiin zum a um. Cucu kan zumnak lawng si cu kan zoh rih pei cu maw. Kha kha pakhat kha na na fiang thlang te tu i ta kha a zaten kan fiang thei lo hrin sinan tu kan zoh rero lai fang si kok ma kok ral suahnak ding i a mei muah tu a si thei tu hi. Cule pahnihnak kha Cule kha kok le makok ral cu tu ai thok ti hei ruat ko si law. Cu kok le makok ral hi a dih hnu ah maw temple sak a si lai. Cu temple sak hlan ah cun cu temple saknak ding caah ahcun hlan ahcun rapture hi a si lai tiah na cumi a timing te kha zohhmanh in theih thei si lo. Zumnak ahcun tu i kok makok ral a chuak ding i a ral kha tu a thok si bang sehla maw a fiang te cu kan thei thei lo. Cumi ah khan a fiang mi zum zumnak ahcun ziang si te le hi kum sarih harsatnak hlan ah khan temple sak hlan ah khan rapture ding hi zum a um si. Ziang te le rapture hnu cu Jesuh rapture hlan ah khin le biakinn saknak khuan an pek kan hmu a si le cu kan tuat thei cu kum thum le hrek ah khan amah kha a pektu pa kha biakinn sungah a to thlang ding ti kha kan thei thei ding ruangah khan cumi hlan ah khan rapture ṭul tiin ka ruat ma. Siseh, fiang ko pahnih cun a pathumnak khai te ko si law khakha antichrist kan timi miṭhalo pa ṭiutu fihnung tiah a ti lengmang mi Matthai zong nih siseh Daniel zong nih siseh Biathlam zong siseh Thessalon chung zong ah kan timi pa kha a tlangpi cun antichrist tiah kan ti zaruk 66 tiah kan ti asinain zaruk 66 ti si loin 666 ti si caah anti-God antichrist anti holy spirit tiah a kal tikah khan Hi pa hi dan chungin Israel mi chungin dan chungin a chuak lai ti kha mi tampi nih an zumhnak an chim. Zeiruang kan ti cun Dan miphun hi biathlam chung an i tel ti lo caah khan Dan miphun chungin a chuak lai ti an zumh caah hin Antichrist hi anmah Israel mi chung si loin zeitindah Jentail mi chungin a chuah khawhnak ding a si hnga timi kha a si hnga timi na zumhnak le cu he aa pehtlai in cu Antichrist kan timi cu atu Siamah Deikun a rel cangmi Thessalon kuat chungah siseh Matthai 24 chungah siseh cu pa cu a chuah tik a chuak lai tikah cun mi vialte kha a hlen dih hna lai i khuaruahhar phun zakip kha a tuah lai i hmelchunhnak a phunphun a tuah lai tiah Matthai 24 24 chung zong a chim. Cun atu Thessalon chung zong a chim tikah khan nihin ni kan chan ah hin khuaruahhar phun zakip a chuak cangmi le hi hmelchunhnak pawl hi teh hihi cu pa i miṭhalo pa cu i a hmelchunhnak le a tuahmi thil cu si hnga maw ti kha aa pehtlai ko rua tiah ka ruah e. Oh, okay. Hi dan sung in suak tengteng ding ti the theih lo ma pakhat. Hmaisa bik ah maw dan sung i sin suak ding ti hi a um lo. I pakhat. Cule pahnihnak ah atu hi i tu i tu hi tu kan tamara pa hi a si a sining cu kei cu ka zum i sinain 100% cu kan sure thei lo. I percentage cu a tam zet. I ziang te le tu i a performance a tuahmi pawl kan zoh tikah khan a si i himi hi ziang cang thei te le cu Israel Israel pawl hi ramkip ah an darh si lo maw? Khi second si Assyria pawl hi an do tikah khan miphun phun hra pawl an darh thlu cu. Kha pawl hi khuitawk an thleng. Kha hrekkhat pawl cun ziang tin si an zum ti le cu tu Europe ram ah Africa ram ah Asia ram ah an darh ruangah tu i Europe sungah hin Israel pawl kha an tel ding, an tel tengteng. Hrekkhat pawl cu ziangtin a si te le an miphun kha an tlaihsan ringring thei. Hrekkhat pawl cu an tlaihsan thei lo. A tlaihsan lo khal a si le Pathian cu a thei ko cu mu. I cu ruangah khan atu kan first term lai ah khan Donald Trump kha an trace tikah khan anih hi Israel miphun a si thei so kho ti khal an rel. Cucu ka dogmatic ti a si tengteng ding ka ti ka thau khan lem lo. Sinain le a si lo khal ding ka ti thei lo. Annih kha Germany ram ni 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 nitlaknak thlanglam i ne pakhat ah khan a chuakmi si a pupa pawl cu. Cu i si kha America a pemmi an si, an pupa i si khan maw. Cu ruangah tu i kan tamara pa hi Germany mi a si cu. Hi a lang te ahcun asin an pupa lala cu khi Israel ram in tla si lo ding kan ti thei lo la lan. Maw? Cu ruangah hin Zo miphun si ding timi hi cu kan thei lo, ka thei lo. Maw? Asinain le Antichrist hi cu kum sarih harsanak uktu ding pa a si. Cule 666 timi cu mitu na timi kha Trinity si loin kha kei ka nambat a si cu. Nambat tu i kan hmang rero zomi tu hi nambat caan san a si. Ziang ziang khal nambat a si. Atu America ram ahcun nambat in lawnglawng hi hna kan ṭuan thlang. Kan hminnak hmanh in nambat hi a thupi sawn zo maw? Ziang si te le Social Security nambat in pek. In pekmi kha Social Security kha Kawlram ahcun hmat pungṭin a si maw? Hmat pungṭin in pekmi kha zohhmanh nei lo kan um lo America hin. Cumi nei lo pawl cu zianghmanh an tuah thei lo. A lang i um pawl kha an zianghmanh tuah thei lo. Social Security khan in kai thlu cu. Cumi kha group li in a nga nih a zate 16 a si. Nambat cu 16 a si. Pali pali in si. Cu ruangah quadruple four maw? Li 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 lung kan ti thei. Li li lung maw? Cule atu cumi kha cumi kan cumi khan minung hi kan hawl thei thlu cu. Zung lam in tla cumi si in sut sawn kan hmin hna ken kha. Hminnak in khan nambat san si. Cule atu i amri so ka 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 credit card thon ka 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 sual si. Social Security nambat hi cu America tu hi group thum in in pek i maw. Mai sabik ah khan nambat pathum a si. A lai ah khan nambat pahnih a si. Na a lai a ne bik khan nambat pali si. 3 2 4 si. 3 2 4. Cumi khan a zaten kha kan kan in kai thlu. Pakhat. Cule credit card hi cu pali si, group li si, 444 si, quadruple four maw, group li si. Cumi credit card kan ziang maw kan lei thei thlu i maw. I cumi pahnih kha a kom tik a kom ding. Cumi kha microchip an thun ding i cumi kha cumi lawng in kha zate khan tu driver license kan nei cu. Cule driver license kan nei cu tu kan kan nih Indianapolis in driver license tla cu 424 si mang e 424 group thum a si i hmaisa bik khan pali ne a lai ah pahnih cun ne bik khan pali si mang e a fiang cu ka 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 mang lo i cu kan driver license siseh cule credit card siseh hmat pungtin siseh cule kan khimi kha hi health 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 lam record pawl a zaten kha cumi sungah chip sungah an thun thlu a si le cu a sin pi tuk cu ziang ruah ti le atu ahcun driver license ka hloter ti ve kum cule kan nambat kan hmang kan mang lo maw kan hngilh cule aw ziang si aw phaisa si le fir theih cu cu lo le phaisa cu dollar cu a kang thei cu cu lo fir theih cu sinan himi chip sung a ret thlu a si le cu zohman in an fir thei nawn lo ding khuitaw kha khal hman theih si ding cule tu car accident kan tong tikah khal hin kanmah lawng kan si le zohman in thei lo palik pawl in tla cu tikah kan kut kha scan an tuah ding i cui si khan kan a zaten kan history kha a lang thlu ding a sinpi tuk. Cule tu cu emergency khan thithun ṭul a si khal le cu ziang ziang group a si thisen de a um a si A ma si AB ma si ti thei thei lo cu. Cu tikah cun khitawk khan record um thlu ding. Hi ziang diabetic a si maw cu lo le cancer nei si maw ziang kha record kam thlu ding. Cu ruangah tu i an khen dingmi 666 hi a zate si thlu ding i tiah zum a um maw? Cu tikah khan mi hmuahhmuah an duh ding cumi kha. Ziahman wallet a hlo ding, wallet paisa bawm kha hlo ding cu. Cu tikah khan a sinpi tuk ding ram khui tawk kan thleng khal a si le phaisa man thei tlang ding. Cule atu cryptocurrency khal kha nan thei ko ding ka zum. Cryptocurrency kha tu hi hi kan Tamara pa a kai sin kha a ṭhang ciammam cu. Kei tla ka lei lo i ka thei nawn nain malte cu ka lei lo i poi lo ka ti. Atu khi ka theih pek ahcun one unit hi $1 a si. Atu cu one unit hi ta ting lai si. Dollar hin. Cumi lei ngahtu pawl cu kan dunglam kum nga ziang kum ziang kum hrawng si ta maw cu pawl cu tu hi million an cang thlu zo cu. Dollar zakhat man lei pawl cu million ah cang thlu zo cu. Cu ruangah hi mi hi atu hi cryptocurrency hi an hmang thlu ding leilung tlun in kha. I cu tikah khan dollar hlo ding leilung tlun hmun tip i paisa pawl a hlo thlu ding cu. I cu ruang a sinpi tuk ding a sinpi tuk. Cu ruangah an mino pawl can khen thlu ding. Pathian thu thei pawl cun khen duh lo ding. Cucu mi mal tein si ding. Khen duh lo cu. Ya Pathian thu thei pawl khan maw. Cu ruangah cumi khen lo pawl cu hnaṭuan thei lo khimi thei lo ding si. Atu i na na simmi kha thawng kha cun malte anti ya si trip Trinity na timi kha te kha cu ka thei dah lomi si kei kei ka theimi cu cutin si ka thei. Si le cuti si le Antichrist le number hi a dangdang an si lai. Antichrist cu a uktu pa si. Nambat hi cu amah cacik khen dingmi kha si. Mi hmuahhmuah tacik khen dingmi hmatpung ṭin a si. Okay, siseh, vai a sau deuh sual lai te. Si ahcun zaruk 66 kha Antichrist i a hmat a ta selo tinak khan si cang si te. A si lo, amah amah i tuahter dingmi amah a si lo. Amah kha zaruk le 66 a si lo. Amah cumi kha zia si ziatin nan thei cu ka thei lo i amah kha zaruk le 66 si loin kha amah in kha zaruk le 66 kha khenter ding sawn a si. Siseh, si mah vial kha van siseh law caan um rau deuh lai ca khan. Siseh, siseh kan i lawm. Atu hi nazi pahnih chung bak bia kan ruah le kan ṭhutter cang le a ba tuk cang la sau kan ṭhu ti la lo min pahra hlei nga lei lo cu vai ah cun tawi deuh tete tun van kan cawnpiaknak saupi kan van ngai hnu ah biahalnak tete zong van kan leh thluahmah le kan i lawm taktak si. Atu kha thianghlor kong he pehtlai khan ti ka pa vai ah cun cawnpiaknak a ummi pahnih te kha mah kha te kha hika hin kanmah lei zong kha kan van buai ngai caah khan mah kha te kha nangmah nih na hmuh ning tein van kan hrilhfiah ve law ti kha kan duh ngai le. Atu ah Bible ca kan van relmi Thessalon kuat khat dal li cang 16 le cang hlei cang cang 13 in a tanglei ah khan zeitin hla kan hmuh ti si cun cang 16 kha van rel ning law au thawng vancungmi bawi bik au thawng Pathian muko au thawng cu a hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih zum buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu van i hun ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai. Mah kha ti kha si le chim duhmi cawi kan si la ti thianghlor mah mithiang Jesuh Khrih a zum i kha lio caan i a nungmi pawl cu van ah cawi kan si la ti kha si. Le cawnpiaknak pakhat ah Pathian mi hman ngaingai kan pa pakhat nih cawnpiaknak pakhat a pekmi hna Mathai dal 20 le dal li cang 30 le cang ruk khan mi pahnih kha lo an riak lai i pakhat kha lak a si la le pakhat kha tan a si la ti si pakhat kha kalpi a si la pakhat kha tan sum a sumi pakhat kha kalpi a si la pakhat kha tan a si la ti a ti le mah kha zawn kha mi hi pahnih ah hin pakhat kha tan a timi kha nganh ta mi tu kha an him la le lak mi tu kha mah kha kha hell ram ah kalpi ding an si lai ti si cawi mi tu kha na van theithiam dek maw le mah kha kha mah hi Bible pahnih hi zeidah ai dannak a si zeidah a chim duhnak le a kan cawnpiaknak a si pakhat ah le cawimi timi kha le vancung ah Jesuh Khrih ton awkah cawimi an si hoi sina belte Mathai 24 nih cawnpiakmi ah hin le pakhat hi tantakmi hi le zei kan ti la vanram kai dingmi phun kha si hoi cang lakmi kha hell kalpi ding phun kha si hoi cang le mah kha zei thla mi hi zawn pahnih nih hin a chim duhnak si timi te kha tawi fiang ten hong kan let ko la. Okay, okay. Himi hi si tu Bible tlawng pakhat i zirhmi si mu. Tu i a hlan i kan theimi cu lakmi kha van ah kai ding si. Cule mithiang lawr le voihnih rannak hi a nai u tuk. Kum kum a cek cu kan thei lo na kum sarih lawng a dang ding a bang maw. Cu ruangah hin a nai tuk tikah khan ziang si te le cu si himi hi kei ca ka ngan ruang ka thei. Tu thil pakhat rel ding tikah khan a zaten fiang thlu ta lo in kha a dang kha fe sim a theih lo cu. I cu ruang khan hi mi hi cu a mal te lai. Cu ruang khan repeat sal theu cu thuthimnak ah pakhat ka lo sim ding. Genesis pakhat ah khan bungkhatnak ah khan Pathian nih amah amah hmuihmel bangin minung a tuah ti si lo maw? Dal caang 28 ah khan. Asinain dal nihnak ah ziang so a zal te cu Pathian in mipa cu amah lawng um ṭha lo cu ruangah nunau kha a hnak sun ka ruah ding a ti si lo maw? Kha kha a sersiam ti hnu ah khan a ti sikin a simsalmi a si. Khami ve kha tam tuk um. Tuṭan tu Monica nu si tin kan mi introduce kan tuah. Cu ṭhe hnu ah khan khi anih cu Monica pai nupi si tin maw? Tu Denmark um si ti pawl kha nidang ah khan sim sal ve ka si. Voi khat ten a za ten sim thlu thei lo cu thil hi ṭheu in maw? Cu khi a hlok tuk cu. Cu ruang ah khan himi kan ṭhen lo ruang si. Kum mi thiang lawr hi cu mi fir ve ke rat dik mi si. Cule veihnih rannak cu nipi vekin ni a suak tikah thup lo cu. Jesuh Khrih ziang a ti te le biathlam dal 22 le caang 16 ah khan ziang ti le keimah cu deirel arsi ka si a ti si lo ma? Si. Deirel arsi a sinak kha ziang si ti le deirel arsi cu zo lawng in a hmu ti le ka ra cing ning a ti. Deirel arsi ka si a ti. Deirel arsi a sinak kha ziang si ti le deirel arsi cu khuasik tik cu lawng a suak i tuante tho pawl lawng in an hmu. Ni cu tlaipi mizangzel pawl in khan ni suak tikah cun an tho ve. Curuangah Jesuh Khrih natnak hi pahnih si, deirel arsi in a ra ding le ni i ratnak ding kha. Ni i ratnak ding cu voihnih ratnak a si, kum sarih hasannak hnu ah. Deirel arsi a rat dingmi cu mithiang lawr a si. Curuangah tu i a tho pawl lawng, tu i mi piangthar lawng an feh ding, an kai ding. Cumi kha Paul in kha ziang ti ti le cu mithiang lawr cu thuthup a si ti ruangah khan Korin Korin kuat khat dan hlei nga ah khan thuthup a si ti ruang khan amah Paul in kha a sim thok te nan ti si lo. Jesuh Khrih khan keimah cu si cun kha Bible kha zoh a ṭul. John bung khat bung 11 dal 11 caang 25 26 ah khan ziang a ti te le cu keimah tu cu thawhsalnak ka si, nunnak khal ka si. I zumtu pawl cu an thi khal le an nung sal ding. Keimah i zum i a nungtu pawl cu thihnak thawn an luat ding a timi kha mithiang lawr a sim zomi si. Khato ah khan John John dal lei khat ah khan a sim zo cu maw? I cu ruangah cule khi khi tawk ah tla zia si John 14 ah khal van ah khan ka pa inn ah khan inn inn ka lo remsak ding ka ṭheh le ka ra ka ra ka ra hruai ding a timi kha mithiang lawr a si. Kha a sim zo cu. Sinain Bible tlawng in an zir tikah khan Paul i ta lawng khan lak tikah khan khimi kha thuthup an ruat cu. Cule mitu i ta kha cumi pawl kha mithiang lawr ah cun lak so a si ding. Cule veihnih rannak ah cun lak so si nawn loin kha thuṭhen a si tu le me kha. Tu le me kha thuṭhen a si ding. Hi cule Bible tlawng in kha ziatin an zir te le cu a zate cu si lo ding nan ka theimi kha ka sim duh lem lo Bible zo Bible tlawng timi kha maw America khan cu an feel pang ding i cu ruang khan ziang si te le cu mi kum Mathai dal 24 kha a zate khan khimi lawng an ret thlu cu kum serarsannak ah a cangter thlu cu si lo a cawh cu khimi tawk ah khan cu ruangah a cawhmi si mithiang lawr khal tel cule veihnih rannak khal tel maw kum serarsannak khal a tel a si cumi kha ziatil a nai tuk cu kum sarih lawng si tikah khan khami kha an thleidan nawn lo i cu ruangah annih khan ziang si te le take away timi mirang Bible i an letmi kha take away a timi kha an lak ruang a si. I curuang khan atu himi simnak cun tam tam nawn sim a ṭul sal ding i khi it la i pakhat lak ding timi kha mithiang lawr a si. Cumi kha a linglet in an ti. A lak saumi kha cu khimi ding kha kum sarih harsannak thawn kha an kum sarih harsan silo kum sarih harsannak ṭhe i khimi thawn kha an rawi ruangah a si. Jesuh ri ratnak thawn kha silo himi kha mithiang lawr a si. Mithiang lawr a si pakhat cu lak lo si ding cule cule no hitin si an nih an relmi cu Cumi kha kum sarih harsannak ṭhe i Jesuh Khrih rat tikah khan thuṭhennak a si. Lakhlomi pawl cu thithlu a si ding i khimi pawl kha kum 1000 a lut uknak an lut ding a ti si lo maw? Si. Si. Asile Noah san mi fapa a rat tikah Noah san lai ve ka si ding a ti. Noah san lai ziang an tuah? An ei an in nupi an ṭhit ti si lo maw? Asile kum sarih harsannak ah Nupi ṭhit a um pei maw nawn in? Har har bu nai ṭhi la lo ka zum lo. Eh ṭhi lai lo. Cu ruangah cumi hi Noah san lai vek a si mi timi kha kum serar sannak sungah ret a theih lo cu. Annih khan cu dal 24 kha zate kha kum sarih harsannak sungah an khum thlu ruangah si a buainak kha. Si si si. A van fiang ngai a van fiang ngai si. An ei an in ti ve kan cang lai thei lo pi. Sinama nupi nei ding ti ve kan cang thei lo pi. Khimi a tla cun luk chungah tla cun inn an sak ding ti si sum an dong ding ti kum ser sana ka sum don inn sak ti ve kum non pe ma. Leilung tlun pe boi thlu ding si si. Si si si. Cu ruangah a cang thei lo. Khami kha mithiang lawr hlan a si. Mithiang lawr ah a si ding i an i ret ahcun kum siarsannak a cem i Jesuh Khrih a rat tikah khan khati khan lakmi pawl kha cu thi thlu ding cule a tangmi pawl cu kum thongkhat uknak ah feh lan ding tiin an rel cu. Kha kha an theih sualmi kha kum ser dal 24 kha zate khan kum siarsannak ah an ret thlu ruang a si. Fiang te. Ṭha tuk, a fiang tuk, fiang tuk, kan i lawm tuk. Mah he van i pehtlai ṭhiamṭhiam i atu Thessalon kuat khat chungah khan atu ka van relmi chungah khan thianghlornak kha mah kha kha a thimi kha van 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 a rak thi cangmi kha Jesuh Khrih ton awkah cun an rak kal Jesuh Khrih ton awkah khan annih kha a rak rak kal hmasat ding cu khawh cun a nungmi pawl kha van cawi te ding ti si le mah kha kha a thimi pawl kha Thlarau pum in maw Jesuh Khrih kha an ton lai asiloah atu kanmah bantuk takpum in dah an ton lai? A bianabia takpum i ton sisi ah khan cun um, a rak kha hlan i a rak thi cangmi hna hei ti ko usih rak phum cangmi pawl hna an ruh zong um ti lomi an vawlei zong um ti lomi te ko usih mu mah kha kha atu bantuk pum hin maw Jesuh Khrih kha thianghlor ah khan an ton ve lai asiloah thlarau pum in dah an ton lai? Thlarau thlarau pum in si. Thlarau pum si ding. Cule annih kha thlarau pum in an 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 thlan chung ihsin an suak sal ding maw? Thlarau pum si taksa ngaingai si nawn lo. Cule a nungtu pawl hmanh hi thlarau pum ah a cang ding, a thleng ding. Ai thleng la. Si. A thleng ding. Cu a pahnih kha cumi thlarau pum cu Jesuh Khrih thawhsal vek. Thawhsal tikah thlarau pum a si ti. Rawl ei ṭul maw? Hau lo. Hau te lo te. Cun ei thei maw? Ei te. Vanmi, vancungmi vek si, vanmi vek si. Vanmi pawl kha leilung tlawn i an an tlawng tikah rawl an dang se sela maw? Abraham le Lot in kha an ei thei, an ei maw? An An ei te. Asinain ei hau maw? Hau lo. Hau lo. Kha kha khami khami kha thlarau pum a si. Khami kha ziangtin si ti cu kan man kan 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 khan sa hrih lo ruangah kan thei rel thei lo nain anmah par ah khan kan thei thei maw. Um, biahalnak cu vei kha zia minung hi kan thih tikah cun kan thlarau kha van ah a kai ti si cu mu. Kha van i a kaimi cu zeidah Jesuh Khrih ton awkah cun zei thla a thi cangmi cu thlan in thawh ṭhan can hau ti. Thlarau pum na um cangmi cu ziah thlarau pum cun thawh ṭhan cu a hauh a hauh ti ṭung lo. A si cun a si kha khami kha khami kha siarsal nih ko ko Thessalon Thessalon kuat khat. Thessalon kuat khat dal li cang 16 nak. Au thawng vancungmi bawi bik au thawng Pathian mu ko Aw thawng cu a hun thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih Jesuh zum buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i nunnak ah thawhter an si hmasa lai i ti. Cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu Bawipa cu van i hun ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai. Oh, rih law. Ziang a si, hleilinak ah khan Jesuh Khrih a thi hmasa pawl cu Jesuh Khrih a thosal ti kan zum a si le cu cu vekin Jesuh Khrih a thattu pawl kha Jesuh Khrih thawn Pathian in a kuat ding timi kha um lo. Amah sinah cun a um hleilinak khan Jesuh cu a thi i a tho ṭhan ti kha kan zumh. Cucaah amah zum buin a thimi hna cu Pathian nih amah sinah cun a ratpi hna lai ti kha kan zumh tiah a ti. Sinain belte vei ah khan a ti ṭhanmi cu a tanglei ah khan a van ti ṭhanmi cu Khrih zum buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i ti si hoi. Na mah kha ka te kha. Si. Atu hi atu a thi cia pawl kha lei ah si te. Cule tu i kawhhran san ahcun kawhhran hi maw Khrihfabu hi Jesuh Khrih pum a si. Curuangah a thi cia pawl kha van an kai an thlarau cu an taksa cu lei ah si. Cule a leilung tlun ah a tang lai pawl khal kha Jesuh Khrih i taksa a si. Curuangah a taksa cu a pahnih kha komsal a ṭul pante. A lu cu amah a si. Amah kha a ṭum tikah khan van i thlarau kaitu pawl kha leilung tlun ah khan an an thlan cio ah khan an thlarau kha kuat sal ding i thlarau taksa thawn kan atu i a nung lai pawl thawn kha thleng a si ding i cutik lawng khan van ah kai ding si. Cura kawhhran Khrihfabu timi cu pum khat si cu Jesuh Khrih i pum a si tikah khan fonh a ṭul cu. Mah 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 zawn te kha makha te kha biahalnak an van tuahmi cu makha kha cuti si ahcun thlan hmanh cu atu cu kha lio i a rak thi cangmi thlan pawl tham cu vawlei zong hi ai let dih cang le thlan hmanh ṭha tein a um ti ṭung lo ti ti chung i a thimi pawl kha te thlan zong an neih ṭung lo vawlei zong a um ti lomi ai let dih cangmi hin zei thlan in dah an thawh la ti ka si. Cumi kha minung ruahnak si maw? Pathian hrangah cun atu tu tu a video sung kan hmu theo ke TV sung ah khan maw oh Superman pawl kha ke hmakhat te an suak sela ma minung hman in a lem cu an tuah thei kan mit i hmuh ding in khan tuah thiam zo cu cura Pathian hrangah ziang hman harsa lo Pathian hrangah harsa lo vi cule vawlei a kan nih khan tisa khan kan ruat theo pan te hi Thlarau taksa timi cu tui kan tisa vek si lo, kan tisa vek si lo. I curuang khan leivut a cang thlu zau tu nar chim ve khan tu Judson tla cu tipi thuan thum sungah rili sungah khan an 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 hlon tikah cun ngan ei zau ding a ek a cang ding cu a nga pawl man thi thlu zau ding cu mu. Si cu cumi kha sinan le a a a thosal dingmi cu thlarau taksa si tikah khan Pathian in kha um a tuah thei lomi a nei lo khami kha kan theih ṭul. Siseh siseh. Si ko seh. Vei ah cun a donghnak te ah na caan kha a tlai tuk cang caah khan na nangmah zong kha na ba tuk la ti kha ka van ruat ca tu ah khan ka van in hnawh deuhnak kha si ti. A donghnak pakhat te kha van in hal ta ning law mi hi hi i hal lengmang mi tampi in an van leh lengmang mi zong si ko natein a zei si paoh ah nangmah hmurka te theih kha van duh a si caah khan mah kha van in hal ṭhan ko tuah hnik ning law Samuel cauk pahnihnak dal 12 caang 20 le caang thumnak ah David siangpahrang pa nih a timi cu keimah cu a fapa kha a thi Bathsheba he an neihmi a fapa kha a thi a thih tikah khan keimah cu a sinah ka kal te lai i sihmanhsehlaw amah cu ka sinah a rak kir ṭhan lai lo tiah a ti. Le cucaah cun atu bantuk i thianghlornak timi kong he pehtlai ah khan te zeilo ngakchia zeihmanh a hngal lomi ngakchia a thimi pawl khi mithiang hlornak ah hin Jesuh Khrih ton awkah hin teh annih hi an kai ve lai maw? Asi zei zeicah ti si ahcun minung hi cu Evi le Adam ci ruang in sual in pawimi kan si, sual in hrinmi kan si caah hin ya sual i pawi i sual i hrinmi cu thianghlor ahcun an i tel lai maw? Asiloah thla zeidah mihi hi David siangpahrang pa nih hin a chim duhmi si chiaṭha thleidannak a ngei rih lomi hi cu van ah an kai ko la thianghlor ah hin an i tel ve ko lai maw ti kha ma khate kha khate kha van in van kan hrilhfiah ve ta law Ma cu ti cun vai ah cun a dang kha ka duh ko natein kan hal ti la lo. Kan i chiah cang la. Biahaltu pawl kan i chiah cang hna lai. Oh, poi lo poi lo kei cu sut rero ka ngah ko ka ka rian a si mu. I ziang si te le si himi tawk ah hin nu le pa pawl in khan fale pawl hrangah khan an ser ṭheo i mu. An theih duhmi cu nauhak paohpaoh cu van kai ding ding hi an duhsakmi si. Si kan nih duh ruang in a ngah lo cu. Cu ruangah himi hi zohhmanh i theih theimi si lo. Jesuh Khrih khan vanram cu anmah hrang seh ti ruang khan vanram kai thlu ding kan ruat pakhat. Asinain to Noah san lai tilik ah teh a zate nan thi thlu lo maw nauhak pawl teh? Thi dih. Oh, cun Sodom Gomorrah mei a khang tikah tla hi an zaten khang thlu ko nun nauhak tiang in te pakhat. Cumi pawl kan ruat tikah khan nauhak nauhak cu cu mitu na ti ve khan sual ci kan si ruangah khan an tel cuang lo ding ti tla ruahnak um. Himi hi cu asile van a kai ding kan ti asile na pawl kum ziat tiang hin ka van a ramri khan ei tul cu kum nga in maw kum thum in maw kum ziat in si kum sarih hrawng in maw kha kha zau si thei thei Kho lo. Thei kho lo. Cu ruangah kha khami thei thei na ding ah Deuteronomy 29 29 kha siar sak ni ko. Deuteronomy 29 cu Bawipa ta si timi kho maw? Si, si, na hngal kho lomi kha Bawipa ta si rian a si timi kha maw? Si, si. Cu ruangah a zaten kan nih kan thei thei lo. Amah amah rian a si, kan nih rian a si lo. Amen. Cu ruangah khami kha minung hnemhnak ding men ah tuah ding si lo, kan thei lo ti mai ding si. Pathian i Pathian i rian a si. Ngakchia paohpaoh kha van kai ding a si le cu mi hrut pawl tla maw? Kha a si le kha Pathian rian a si, kan nih rian si lo. Kan nih cu a khamhmi kha pom ding cumi si. A siseh siseh a ṭha tuk a pakhat te siseh la donghnak te vei ah cun makha kha van vai ngai le hal lengmang mi si le ṭung ah vei hi um, a piangthar ka a piangthar cangmi pawl a piangthar cangmi uh, stress ruangah maw a ruang tampi ruangah maw mah le mah ai thatmi pawl khi vanram an kai la maw thianghlor an i tel ve lai maw ziah ti kha si le makha te kha van van a piangthar cangmi mah le mah ai thatmi an i tha zong cu an stress ruangah maw pakhat khat i an thluak a tlau ruangah maw an hruh ruangah maw ai thatmi pawl ti khi si. Khamnak hi cu ṭuannak in si lo cu mu. Cu ruangah atu atu himi kha si cu cu that mah le mah lainawng te ma that timi cu tuahnak si lo maw? Si lo maw? Si. Cu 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 ruangah khan khami khan mah le mah thah ruangah a pianthar taktak a si cun khamnak cu a tlau lo ding. Ziang ruah ti le cu khami cu amah le mah lawng si lo i midang atu mi piangthar pawl hi sual kan tuah thei maw? Tuah kho. Kan tuah thei tuk si. Cu ruangah si tuah lo ding in kha kan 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 sawm aw i kan zirh aw kan forh aw maw? Cu ruangah sual kan ti tikah hin thah tengteng si lo. Cu ruangah khami kha yang si depression an tuar thei nawn lo tikah khan an that aw si cu. Sinah cucu ziang par ah a ṭhum a ding ti le cu an piangthar taktak maw thar taktak lo ti par ah a ṭhum ding. Asile piangthar taktak cu cutin kha depression lut thei maw kan ti lala ding. Lut thei e. Lut thei tuk. Maw e si lut thei tuk si yang si le tu prophet pawl te an depression an lut si lo maw? Lut. Elijah tla depression lut si si lo maw? Cule Jeremiah tla i cu si cu ruang khan amah Jesuh Khrih hmanh hi a depression a lut so kho. Ka ka thizik in ka tuar si a ti si si lo maw? I cu ruangah khan depression timi cu piantharnak ruangah depression lut lo ding ti um thei lo. A cang a khimi lo. Sihmanhsehlaw si kan thlarau lam kha ṭhawng ding khan cawnpiak a ṭul cu. Si. Eh, siseh, siseh. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Ah, sunglawi tuk. Atu hi nazi pahnih le cheu chung bak kan in ṭhutter le na ṭhawng bak a si. Vai ah cun chim ah khan cun Nang cu saupi vei ah Denmark ah khan kan i tolrel cang le zan tla hai pi kan it cang la kan ti zong ah ṭhu rih ko ngai rih ko na kan ti mi kha nihin na hin ka van thei. Kan i kan ba tuk cang kan ti la keimah hmanh ka ba rih lo ṭhu na kan ti hna kha. Kan mitthlam hna hin a cuang tuk si. Bawipa tu nih damnak ṭhawnnak in pe chin chin seh law na hmurka in hmang chin chin ko seh. Kan i lawm tuk atu bantuk hin Pathian bia ah a rum i nihin ni tiang Bawipa hruainak ah ṭhawng ngai in kar hlangmi kan pa pakhat nih atu bantukin kan ministry ah Pathian bia tampi na kan ruah, kan thinlung ai buai bai mi tete zong fiang tein atu lio a cangmi biatak khi taktak ti ahcun zumtu hna nih kan theih herh taktak mi thil tampi biathuk tampi nan kan ruah caah hin na cungah kan i lawm tuk le nihin ni caan ah a kan talpi mi nan zate cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih caan ṭha a kan pek ahcun atu bantuk caan sunglawi hi kan hmang ṭhan rih te hna la timi zong ha van chim ka duh le hika hin online in an kan ṭhutpi mi nan zate cungah kan i lawm. Zoom in hika hin muilang in a kan ṭhutpi mi nan zate cungah kan i lawm. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe ko hna seh. Nihin ni caan kan biaruahnak cu cu vial cun kan van donghter rih lai i donghnak ah hika hin kan pa tuchun ah Pathian bia kan cawnpiaktu Reverend hika hin kan pa nih siapa nih donghnak thla an kan campiak la le cuticun nihin chun kan biaruahnak cu kan donghter te ko lai. Sini a si ahcun amah kut cungah caan kan van pek lai. Okay, si. Bawipa Pathian tu sun ah hiti zat malte lai thu kan ruah a thei kan lungawi famkim lo nan cule famkim lo zat i kan theimi le famkim lo zat i kan simmi hi nangmah in mi tampi hrangah ṭhathnemnak neiter aw la. Cun a thupi bik cu kan zate pianthar le vanram kai ding a si. Cumi kan kai lo a si ahcun kan theih lak men si ding. Cu ruangah cumi si lo nak dingah theitu pawl hmuahhmuah i that nawn loin ṭhangharh in Jesuh Khrih ah nung in cutin Bawipa Pathian na rat ding ruahsannak tawn le hngaktu mi kan si theinak ding a si hram seh law Bawipa Pathian nangmah a ngaitu tu hmuahhmuah tlunah Thlarau Thianghlim hna ṭuan dingin le hi tu i gospel ministry pawl tla hi Bawipa Pathian nangmah in ma hmang vivo dingah Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Amen, amen, amen. Kan i lawm tuk. Line cung i a rak kan zohmi nan zate cungah kan i lawm taktak si. Bawipa nih thluachuahnak an pe chinchin ko hna seh. Hmaizarh lei tu ah kan i tong ṭhan te hna lai.